Rôle n'est plus vertueux. Que l'aurore ait à son corsage 100 000 fleurs pour entourage, éteigne de rose le ciel. Rôle dort comme un immortel, sans s'inquiéter davantage. Mais que, sur sa lointaine plage, l'Odéon donne un grand ouvrage, Rôle s'y rend, plus solennel que l'aurore. Ce capricieux personnage dont, par un heureux assemblage, le patois traditionnel plaît au constitutionnel, à mieux voir lever bocage que l'aurore. Madame Page, page blanche, allons, étincelle, car ce rondeau, je le cisèle pour la reine de la chanson, qui rit du céleste enfançon, et doucement vous la muselle. Zéphyr les vente avec zèle, et, pour ne pas vivre sans elle, Titania donnerait son page. Le bataillon de la Moselle, à sa démarche de gazelle, et tout entier paye rançon. Cette reine sans écusson, c'est Cypris ou Mademoiselle Page. Bran, sa mère fut 40 ans belle. En ses yeux la même étincelle, d'amour, d'esprit et de désir, 40 ans pour notre plaisir, brilla d'une grâce nouvelle. Le même éclat paraît en elle, c'est par cela qu'elle rappelle notre plus charmant souvenir, sa mère. Elle a les traits d'une immortelle, c'est Cypris dont la main attelle à son chariot de saphir, les colombes et le zéphyr, ou si l'enfant au dard l'appelle, sa mère. Arsène, où jette-t-on mieux s'égarer d'eux, parmi les myrtes verts qu'aux rives de la Seine, séduit un jour par l'enfant ennemi, Arsène, hélas, pour lui quitta la scène, littérature et l'art en a gémi. Trop attiré par le jeu de la scène, il soupira pour les yeux de Climène, comme un Tircis sans veste de l'ami Housset. Oh, que de fois, œil morne et front blémi, il cherche auprès de la claire fontaine, sous quel buisson amour s'est endormi. Houlette en main, souriante à demi, plus d'une encore fait voir au blond Arsène, Housset. Madame Keller divin caressa l'amalgame de ces lys purs qui nous chantent leur gamme. Plus patient que les doigts du sommeil, quel blond génie avec son doigt vermeil, de cette neige a su faire une trame. Ses dents pourraient couper comme une lame les dents du tigre et de l'hippopotame, et son col fier a du marbre et pareil. Keller, Ovide seul dans une épithalame, et puis monter son verre, que rien n'entend, à la hauteur de ce corps de soleil, Junon, Pallas, Vénus au bel orteil, même Betty le sait de Madame Keller. Adieu, panier. Lyre d'argent, gagne-pain trop précaire,
dont les chansons n'ont qu'un maigre salaire, je vous délaisse et je vous dis adieu. Mieux vaut 100 fois jeter nos verres au feu et fuir bien loin ce métier de galère. En vain, ma lyre, à tous vous saviez plaire, vous déplaisez à ce folliculaire de qui s'enflamme et gronde pour un jeu lyre. Vous n'avez pas, hélas, de caudataire, vous n'enseignez au fond d'aucune chair le japonais, le sanskrit et l'hébreu. Cessez, mamie, ces critiques en feu dont les arrêts ne peuvent pas se faire lire. À désirer Rondeau. Rondeau frivole, où ma rime dorée vient célébrer une femme adorée, dit ses attraits dont s'affole chacun, et ses cheveux pleins d'un si doux parfum qu'eût envié la Grèce au temps doré. Dis les amours qui forment sa chambrée, et dis surtout à notre muse ambrée que son éloge aurait mieux valu qu'un rondeau. Dis qu'en son nid, si cher et si terré, notre misère est souvent préférée au sac d'écus d'un monde d'or important, et que toujours, pour le poète à Jean, s'ouvrent les bras charmants de désirer Rondeau.